Үтүө күннэн, эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин. Саха барахсан былыр-былыргыттан сүрүн аһылыгынан балык, эт уонна үрүҥ ас буолар. Онтон биһиги кыһын эти ордук элбэҕи сиибит уонна эккэ кыһын биһиги ордук наадыйабыт. Онон бүгүн биһиги биэриибит бастакы аҥарыгар идэһэни сөпкө туттуу, онуоха эт техническэй регламенын тутуһуу туһунан ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Бу кэннэ Хатастааҕы сибинньэ комплексын үлэтин-хамнаһын билсиэхпит. Ити кэнниттэн сибинньэ сыатын араас ньымаларынан туһуурга үөрэниэхпит. Онон биһиниин биир чаас устата бииргэ буолуҥ. Интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүөмэрэ 4 2 38 97. Бу нүөмэргэ диэн биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ. Бэйэҕит баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын биһиги кэтэһэбит. Онтон билигин үтүө үгэскэ кубулуйбут СМС оонньуубар ыҥырабын, таабырыным сүрдээх чэпчэки, болҕойон истиҥ. Тымныыга тоҥмот, итиигэ хаппат саппыйаан баар үһү. Тымныыга тоҥмот, итиигэ хаппат саппыйаан баар үһү. Эппиэккитин биэһэн биэс 33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диэн баран тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар бастакы сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи кыайыылаах буолуо. Уонна биһиги эрэллээх партнербутуттан Бичик кинигэ кыһатыттан бу көрөр бэртээхэй саҥа дьыллаах бэлэҕи бор-босхо сүөн ылыаххыт. Бу бэлэххэ тюрдан араас сакалаат, онтон да атын минньигэс баар. Өссө саҥа дьыллаах кырааскалыыр остуоруйа кинигэ, итиэннэ кырыйан килэйдээн оҥорор оонньуур силиичээн, хараҥаҕа умайар харыйа оонньуура уонна чэпчэтиилээх купон угуллубут. Маннык саҥа дьыллааҕы бэлэҕи күндү көрөөччүлэр эһиги 500 5 6 нүөмэринэн эрийэн сакаастыаххытын сөп. Онон ыксаан эпиэкитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Ото күндү көрөөччүлэр билигин ыалдьыппын билиһиннэриэм этэ. Ол курдук эт техническэй регламена олоххо киириитин туһунан билиһиннэрэ бэйэтин санаатын үллэстэ кэллэ. Саха Республикатын ветеринария департаменын регионнааҕы Госветнадзор отделын салайааччыта Саргылана Петровна Павлова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Саргылана Петровна билигин Уопсайынан дьиэ сүөһүтүн көрүүгэ-истиигэ, ити кууруссаны иитиигэ уонна онтон оҥорон таһаарыллар продукцияны батарыыга туох сүрүн ирдэбиллэр баалларый, баһаалыста? Оттон бастатан туран эттэххэ, хас биирдии ити сүөһүнү тутааччы куурусса буоллун, ынах сүөһү буоллун, хибинэ буоллун, кинилэр бары билэллэр бу вакцинация булгуччу барыахтаах, холобур, ыарыыларга хааннарын туттаран чинчитэриэхтээхтэр. Маны таһынан буоллаҕына, сүөһү көрөөччүлэр буоллаҕына, хайдах усулуобуйаҕа тутан туралларын эмиэ бэйэлэрэ бэрэбиэркэлэниэхтээхтэр. Ол курдук хайдах отунан аһатан туралларын кинилэр эмиэ чинчийии оҥотторуохтаахтар. Хайдах уунан аһатан туралларын, уулатан туралларын игин барытын эмиэ бэйэлэрэ билиэхтээхтэр. Сөп. Оннук оҥороллоругар кинилэр бу хас улуус аайы баар ветеринарный испытательнай лабораториялардаахпыт. Ол онно кэлэннэр бэйэлэрэ били бу быйыл хайдах хаачыстыбалаах оту оттооммун, бу сүөһүбүн быйыл хайдах аһынан, отунан кыстатабын диэн били боппуруос бэйэлэри туруорунаннар лечичитэриэхтээхтэр. Ити ол курдук холобур били биһи сахалар этэбит де ынах сүөһү тылыгар диэн. Ол аата биһи төһөнөн кини үчүгэй хаачыстыбалаах отунан аһатабыт, уунан уулатабыт, оччоҕуна биһиги түмүгэр үчүгэй хаачыстыбалаах эти ылыахтаахпыт. Ата ити билигин эт техническэй регламена былырыыҥҥыттан үлэҕэ киирдэ быһыылаах. Дьэ ити буоллааны үгүс көрөөччүнү иһин биир билигин долгутар ыйытыы буолуохтаах. Дьэ манна эн туох диэҕиҥ? Вот эти бары эмиэ билэрбит курдук таможенный союз 2009 сылаахта тэриллибитэ, онтон ити 2015 сылтан икки государство холбоһоннор биһиги ити биэс государство холбоһоммут единый таможенный территория олоробут. Ол барыта ыала-хоруга буоллааны атыылааһын ити барьера суох буоллун диэн. Туох даҕаны били маннык эбии ирдэбиллэр турбатыннар диэн тэриллибит эти союз буолар. Билигин аата Евразийский экономический союз диэн. Ол докумуоннарыгар олоҕураммыт биһиги үлэлиэхтээхпит, хамныахтаахпыт. Онно ити эппитин ол оннук курдук кини докуменнарыгар, техническэй регламеннарыгар олоҕураммыт били идэһэҕэ туттуохтаахпыт. Онтон Билигин хас биирдии идэһэ анал пууннарга өлөрүллүөхтээх. Анал убойна пууннарга өлөрүллүөхтээх. Онтон бу дьигинэн ылан көрдөххө олох хаҥа ирдэбил буолбатах диye. Хэбиэскэ хойу саҕаттан бүтүннүүтүттэн холобур элбэх этэ. Билигин оннук ол оччолорго били маннык тэринэн хаалбыт, эспэккэ хайаабыт ити бойнялар бааллар. Холобур Аммаҕа баар, Тааттаҕа баар, ити Чурапчыга бааллар. Кинилэр буолан хайдах курдук үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ, оннук курдук үлэлии олороллор. Өссө бу кэнники буолан ити реконструкция ыытаннар буоллаҕына үчүгэй хаачыстыбалаах эт ылаллар. Онтон Ити барыта бастатан туран били эпизоотологическай турук бу хайдаҕыттан уонна иккис сыала хоруга ити техрегламеннарбыт киэннэрэ бу киһи сиэригэр хаачыстыбалаах куттала суох эти ылааһын эти үүтү балыгы ылааһын диэн түмүгэ. Онтон ити эстэн хаалбыт игин ити улуустарга билигин биһиэхэ республика 14 улууһугар 22 убойнай пуннаахпыт. Онтон хэттэтэ хабыылаах диэн биһи ааттырбытынан нууччалыы эттэххэ буоллаана закрытого типа диэн. Итин холобур буоллаана ити птицефабрикаларга бааллар аҥардас куорат үрдүнэн буоллаана свинокомплекска баар, ити Сибииргэ баар, онно ити маннааҕы Дьокуускайдаа көтөр хоботугар баар. Олорго буоллаҕына били тастан киирэн өлөрүллүбэт. Бэйэлэрин истэригэр. Аха, бэйэлэрин истэригэр, уонна бэйэлэри эрэ анаммыт баар. Ну курдук ити Мирнэйгэ баар, уонна туохха Нерюнгрига, уонна Ньурбаҕа бааллар ити хабыылаах киирбит. Онтон уоннааҕылар буоллаҕына ити эппитим курдук 14 улууска бааллар, онно ити хаҥа тэриллэринэ эриҥнээннэр үлэлии олороллор. Онтон киһи бэйэтин иһиригэр бэйэтин эрэ иһир буоллаҕына кини ити этэрбит курдук подворно диэн ааттыыбыт ти өлөрүөн син тэлгэһэҕэ өлөрүөн иһин уонна ити булгуччу бэйэтин эрэ иһиригэр хөп онтон кини итинник подворный убой түмүгэр өлөрүллүбүт сүөһүтүн атыылыыр кыаҕа суох. Биһи билбэт буоллахпыт дии. Билигин буолааны холобур ыарыы бөҕөтө баар. Ити аан дойду үрдүнэн африканская чума свиней диэн биһиэхэ киирэн турар. Ити урут эмиэ губкообразная энцефалопатия диэннэр бааллар деген холобур. Уонна биһиэхэ бу Саха сирин территорията били этэрбитинэн стационарно кутталлаах неблагополучный диэн билэ ааттыбыт хөп олоннук 200-тэн тахха пуун бар ол гынан баран билигин хеттуон хеттете эрэ кадастровай чуоккалыллан чуоккайданан турар. Ото билигин WhatsApp үйэтигэр онто интернет үйэтигэр дети үгүс көрөөччүм сөбүлэһэрэ буолуо ди эт атылыыбын, балык атылыыбын, убаһа атылыыбын диэн бөҕөтө биллэрии бөҕө бар диэн. Дьэ манна эн туох тугу этиҥий? Онтон ити эт буоллааны эппит балыкпыт уопсайынан бile терминынан нууччалыы эттэххэ скоропортящийся продукт диэҥҥэ киирсэллэр буолла. Ол это түргэнник кини буорту буолар. Ол иһин булгуччу кини эт холобур ити көҥүллэммит сирдэргэ атыыланыахтаах. Маҕаһыыҥҥа эбэтэр ырыынакка. Онтон ити хайдах бile өлөрөллүбүтэ дуу, хайаабыта дуу, ону ким да билбэт буоллаҕа дии. Ол иһин буолан WhatsApp нөҥүө атыыластахха, булгуччу бэйэн эрэ эппиэтинэскэр атыылаһаҕын. Оччотугар ити бойноол өрүлүбүт сүһэ этаптардаах буолар буолла да? Хайдах? Этаптардаах. Туох этаптардаах буолар? Холобур буоллаана ити булгуччу урут буоллаана хэбиэскэ хойуса ити хаҥа быраабыла таххыбыта һэ бити 13 сыллаахха бile ветеринарные правила при убое животных малой и средней мощности диэн хөп. Онно буоллаҕына этэллэрин урут хэбиэскэ хойус саҕана булгуччу бile таас дьиэ буолуохтаах диэн этэ, эбэтэр централизованное отопление холбоммут буолуохтаах, электроэнергията эмиэ централизованная буолуохтаах диэн этэ. Билиҥҥи быраабыла этэринэн буолана бile автономнай көҥүллэнэр уонна буоллаҕына ол булгуччу таас буолбат. Холобур, били бэйэҕэр хөп түбэһэр материалларгыттан оҥостон бараҥҥын, токи ис өттө буоллаҕына түргэнник сууйуллар, игин киттийбитэ көстөр, һырдык кайфа илигин баар буолуохтаах хөп. Уонна булгуччу икки зонаҕа били үллэриллэр кирдээх зона уонна ыраас зона диэн. Ону кирдээх зонатыгар буоллаҕына өлөрүллэр уонна тирии тоһуллар. Онтон били барарыгар уже этэ чистай ыраас зонаҕа диэн арахсар. Онтон күндү көрөөччүлэргэ ханатым этэ бүгүн биһиги эт техническэй регламенын туһунан кэпсэтэбит. Интэриэһиргиир ыйытыылаах буоллаххытына 4 2 38 97 нүөмэргэ эрийэҥҥит биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ. Онто өскөтүн холобура мин кэтэх киһи бу биир сүөһүбүн өлөрөөрү онно илдьэбин да хайаан даҕаны. Хайаан даҕаны атыылыыр буоллаххына илдьэҕин. Онно миэхэ туох биэрэллэрий? Манна ветеринарный специалистар баар буолуохтаахтар. Били бу департамент иһинэн үлэлиир дьоннор хөп. Олор кинилэр булгуччу көрөллөр бу кэлэригэр иһин биир улуус иһинэн кини кэлэр буолана ветеринарная справка форма 4 диэн бэриллибит буолуохтаах. Ол оннук бэриллибит буолла дааны бу аата ити мааҕын эппитим курдук чинчийиилэри барбыт буолуохтаах, вакцинацияны барбыт буолуохтаах. Доруобай сүөһүнү ыыттыбыт диэн туоһулуур документ. Онтон кэлэн баран дьэ бу предубойный осмотр диэн оҥорор. Онно холобур выборочно кини температуратын бэрэбиэркэлээн холобур ол состояниетын көрөр, бу кини. хайда состояниелаҕын көрөр хөп, онтон буоллаҕына көҥүл биэрэр. Дьэ бу сүөһү доруобай туруктаах кинини бile идэһэҕэ туттуохха иһин диэн хөп. Ол кэнниттэн дьэ ити эппиппит курдук убойдууллар уонна ветсанэкспертиза мяса диэн барар. Дьэ ол онно дьэ бэйэ биэс пуунунан холобур биэс точканан туран эрэммит көрөбүт. Төбөтүттэн хаҕалааммыт ити финальная точка диэн баар, ол онно дьэ этигэр көрөн бараммыт биһи кылаас эрдэҕинэ бэчээт уурабыт. Кини ветеринарный клеймо диэн буолар, ол барыта эмиэ быраабыланан оҥоһуллар, онно клеймону туруоруохтарын иннинэ биһиги дьоннорбутун үөрэтэбит, онтон экзамен тутабыт, онтон бирикээһинэн буоллааны дьэ бу дьоннор билиилээхтэр, кинилэргэ бу ветеринарнай клеймону туруорарга биһи итэҕэйэбит диэммит бирикээс таһаарабыт. Оҥкабыт хыл аайы уларыйар, онно ол ону ситиһиилээхтик барбыт ветеринарный специалистарбыт хылы быһа клеймону туруорар буолаллар. Уонна бу эппиэтинэстээх дьыала, тоҕо диэтэргит клеймо таах мээнэ ыһылла сытыа эбэтэр ол ветеринарный сопроводительный докуменнарбыт эмиэ ити олох хаччы курдук көрүллэр докуменнар ол аты бэйэтэ туспа хиэйпэлээх юм буолуохтаахтар. Ото өскөтүн холоро мин эбээм Хаҥаластан миэхэ сүөһэн арынытаарыгынан идэһитин дэссэн оччото эмиэ справка ирдэнэр дуу хайдах Холобур ити бэйэ бэйэ туттааһыныгар диэн буоллаҕа дии. Ол ата эйиэхэ аҕалалларыгар буоланы били этэрбит курдук подборно өлөрбүттэр. Һэ ол иһин буоллана ону бэйэтин билэр буоллаҕа дии. Ону буоллана холобур бэйэ туттааһыныгар аҕалар буоллахтарына ветеринарный сопроводительный документ уже оҥоһуллубат сөп. Уонна даже бile клеймо да туруорбаккын, ветеринар свидетельствоны биэрбэккин диэн биһиэхэ оннук бирикээс кэлэн турар. Онно ол ол оҕор эттэхпитинэ бile туппаттар. Ол гынан баран, холобур, ити албынааһын иин түгэнэ таххыһын буолла дии. Элбэх бааны дьэһэллэр, онно холобур буоллааны дьэ били бэйэм бэйэм хиибин игин диэн. Ону холобур биир туонаны бэйэн хиэп буоллаан диэн та холобур. Ол иһин хим бир атыыга иһин барар буолла даана ити ветеринарный сопроводительный документ диэн булгуччу баар буолуохтаах. Күндү көрөөччүлэргэ санатабын, бүгүн биһиги аһаҕас эфирга эт техническай регламенын туһунан кэпсэтэбит. Онон интэриэһиргиир буолаххытына 42 38 97 нүөмэргэ эрийэҥҥит биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Онон өссө төгүл санатабын, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын ветеринария департаменын регионнааҕы Госветнадзор отделын салайааччыта Саргылана Петровна Павлова. Онон интэриэһиргиир ыйытыылаах буолаххытына 42 38 97 нүөмэргэ эрийэн биһигини кытта кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги эт техническэй регламенын туһунан кэпсэтэбит. Телефоммут нүмерэ 42 38 97. Кэпсэтиибитин салгыах иннинэ өссө төгүл СМС сонньугун хатылыыбын таабырымын болҕойон истиҥ. Тымныыга тоҥмот, итиигэ хаппат саппыйаан баар үһү. Эппиэтин билэргит эрэ 5 33 кылгас нүмергэ жизнь диэгит тэйэҕит, уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи биһиэхэ кыайыылаах буолуо. Уонна биһиги эрэллээх партнербутуттан Бичик кинигэ кыһатыттан бу көрөр бэртээхэй саҥа дьыллааҕы дьиктилээх бэлэҕи тутуоххут. Манна тюрдан сакалаат арааһа, онтон датын минньигэс баар. Өссө саҥа дьыллааҕы кырааскалыыр остуоруйа кинигэ, итиэннэ кырыйан, килиэйдээн оҥорор оонньуур сэлиичээн, хараҥаҕа умайар харыйа оонньуура уонна чэпчэтиилээх купон угуллубуттар. Маннык саҥа дьыллааҕы бэлэҕи күндү көрөөччүлэр эһиги 500 156 нүөмэринэн эрийэн сакаастыаххытын сөп. Онуттан кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Саргылана Петровна билигин реклама кэмигэр биһиэхэ биир көрөөччүбүт эрийэн ыытта. Ити кэлии омуктар төһө бэрибит кэлигити уонна бу эт бөҕөнө атылыыллар туох этин атылыыллар диэн. Итини буолана бэрибиэркэлиибит биһиги. Оны ити холобур ити халяльный диэн эти ааттыылларбыт да ити кэлии омуктарынык атылыыллар. Оны ити быраабыла быһыытынан ритуальнай өлбили өлөрөөһүн ити убойный пууннарбытыгар көҥүллэнэр. Урут балана урукку быраабылаҕа ити көҥүллэммэт этэ. Ол аата ритуалы тутуһан кини өлөрүөр бырааптанар. Ол иһин ити халяльный мясо Идэһэлиир сыаха кэлэн идэһэлиир сыаха кэлэн кини ити бэйэтин ритуалын тутуһан баран өлөрөн көҥүллэнэр, өлөрөрө көҥүллэнэр. Хөп, онно ити сахаларга эмиэ баалларбыт ити ритуальнай били туттааһын игин диэн, онно холобур киниэнэ. Ол кэнниттэн иһин булгуччу ветеринарно-санитарнай экспертизаны хайдах даҕаны ол ритуалынан тутуһуллан өрөллүбүт буоллааны көрдөрөн ити ол овальнай клеймобутун туруортарыахтаах уонна тиийэр таһар буоллаҕына ветеринарнай справкатын булгуччу ылыахтаах эбэтэр свидетельствотын ылыахтаах. Ата киһи ити овальный клеймо диэн клеймону киһи хайдар арыы арааһа элбэх буолуут. Арааһа арааһа элбэх Билигин буоллаана холобур бу маассабай диэбиппит да идэһэни туттааһын хаҕаланна, онно дьэ билигин бу хаҕаланан уонна суол аһылыннаҕына дьэ арааһынай клеймолаах, арааһынай бэчээттээх, кыһыл, күөх барыта кэлиэҕэ. Манна буоллаана биһиэнэ овальнай буолар, уонна икки иһиринэн булгуччу туруохтаах өп, лапаакытын угуоҕун диэкинэн, уонна буутун диэкинэн. Бастакы нүөмэрэ били 74 бу республика киэнэ, Саха сирин республикатын 74. Онтон буоллаҕына икки нүөмэр кэлэр, икки хыыпара кэлэр, бу буолан улуус киэнэ. Онтон үһүс били икки хыыпара буоллаҕына бу ханнык сиргэ, ханнык учаастакка били өлөрүллэн баран клеймо турбутун туоһулуур хыыпаралар. Бу турда даҕаны биһиги ити эттэххэ идентификациятын оҥоробут. Ол аата овальнай клеймота турбут буолла, бу аата ветеринарно-санитарнай экспертизаны ааспыт, уонна киһиэхэ доруобуйатыгар, олоҕор куттала суох диэн туоһулуур клеймо. Онтон ити билигин суол аһылыннаҕына кэлиэхтэрэ арааһына ити төгүрүк бэчээт да баар буолар, арааһына үс муннуктаах да баар буолар. Аны били хорох тэрилтэлэр бэйэлэрэ били гербовай угловой печаттарын туруорбут буолаллар, игин ити олох көҥүллэммэт. Оттон иһин биир били атыылыыр киһи буолла даҕаны билэр буоллаҕа ди бэчээт туруохтаах диэн баран, онтон ол били араас ити идэһэҕэ туттааһын кэнниттэн дьитинник бэчээти туруорааһын элбиир. Оччотугар киһи кыайан арарбат эбит да рынокка холор билигин эт бөҕөнү аҕалаллар уонна барыта местное местное олохтоох эттэн атылыыллар. Диэн онтон буолана бу манна аҕалаллары кинилэр хин биир итинник эттээн аҕалбаттар. Хин биир булгуччу ити овальный клеймобут турбут буолуохтаах уонна ити биир сүрүн докумеммыт ити билигин техрегламеннарга олоҕуран прослеживаемость диэн нууччалыы эттэххэ ол аата ханнык сүөһүттэн ханнык төбөттөн бу котлет оҥоһуллубута ити туоһулуур докумеммит ветеринарный свидетельство буолар. Ол аата оччоҕуна бу киһи атыылаһыан иннинэ бу эн кырбаабыт кырбаммыт быстах бу эттэргэр кусуоктаргар бу ветеринарный свидетельствоҕын көрдөр диэххэ ирдиир бырааптаах. Онтон рынокка атыыланар буоллаҕына биһиэхэ рыноктарга лабораториялар бааллар, олор чинчийэн көрөн бараннар заключение диэни биэрэллэр, ол онно бара тоһоруллар. Уонна ол холобур ветеринарный свидетельствотын көрөн баран эмиэ арай этигэр атын нүөмэр турар буоллаҕына тоҕо бу маннык турар вопрос турда гениин диэн били холобур ыйытыы турар буолла атыласпыт киһиэхэ ону булгуччу ветеринарный свидетельство бу ханнык клеймону туруорбуттара ол булгуччу ыйыллар оччоҕуна биһини оннук барыта баар буоллаҕына бу тэҥнээн көрөбүт уонна үчүгэй диэн быһаарыыны ылабыт Миэхэ марын көрөөччүбүт арааһа ыйыттарар быылаа ити халяльнай эттин тугу эттений диир Ото ити эппитим курдук ритуальнай көрүҥҥэ киирэр. Оттон идэһэни туттуу ритуальнай көрүҥэ. Бараан буолуон син ити кинилэргэ Сибинньэ буолуо Хибинньэ хуох. Кинилэргэ көҥүллэммэт буоллаа дии бэйэлэрин туохтарына итэҕэллэринэ. Үксүгэр буоллаҕына ити бараан уонна туох били ынах сүөһү. Ынах сүөһүнү тутталлар. Уонна кинилэр буоллаҕына били хорох ис органнарын иин хиэрэттэр, интиктэр эмиэ киирэр холобур. Аты ити рынокка төннөн кэлиэххэ. Ити сыахха өлбүт сүөһүнү уонна бу тэлгэһэҕэ идэһэлэммит сүөһү этин киһи араарар да буну. Көрөн туран араарыахха иһин хөп. Тоҕо диэтэргэ буоллаан ити сыахха өлөрдөхтөрүнэ били сразу ыйаан таһаараллар дии. Бэйэҕит икки би көрбүтэ буола. Оччоҕуна бу маннык эт били дьүһүнэ быдан кыраһыабай буолар буолар уонна этин били сосудтарыгар иин хаан иин хаалбатах буолар. Хаамай хөрүн биричиинэтэ онно сытар буоллаҕа дии били ыйаан таһааран хаанын сүүрдэххинэ били бу сосудтар араас буолаллар уонна буоллааны бу маннык эт өр хранись гынар буорту буолбат диэн. Уонна итиннэ ити бар тоҕо барыта убойну пууннарга өлөттөр аһатыыллар дьэ буоллаха ити тэлгэһэҕэ өлөрөн бар биһи үксүгэр тоҥорон бэйэбит Холобур, оннук былаан дьиҥин көҥүллэммэт буоллаа дии. Кини хас да стадияны ити мааҕын кэпсэтэн кыратык таарыйан ааспыппыт. Онно Булгуччу стадия созревания мяса диэн баар. Ол оннук өлөрүллэн баран кини 72 чаастан итэҕэһэ суох плюс 2, плюс 4 диэн били постоянно только температурный режимҥа кини ситиэхтээх. Бу бириэмэтигэр били оттон иһин бир тыынах сүһүөнэн сырыттаҕа дии манна арааһына сложный биохимический процесс бөҕөтө бардаҕа дии. Ол бириэмэтигэр кини били дьэ ити стадиятыгар били амтана киирэр, минньигэс буолар, сыта тупсар деген ити булгуччулаахтар. Онтон тоҥорон бистэххинэ оттон били туох да суох. Ол иһин били ардыгар үҥсээччилэр биһиэхэ миимитин буһардахпытына хараҥа баайы буолла, амтана суох игин иһин диэн. Онно быраабыла быһыытынан ити парной эт көҥүллэммэт. Парной диэн былааны били өлөрөөккүн кытта били бэйэтин температуратын тута сылдьар бириэмэтэ ити 2-3 чаас эрэ буолар. Онтон уже били хойон барар буоллаҕа дии. Ол бириэмэтигэр кини амтана били куһаан бай буолааччы. Дьоннор иһэ билээбэттэр. Онон сиппитин кэннэ биирдэ. Сиппитин кэннэ биирдэ тиэ буолата үс күн игин иэн буолан баран чэ ол сымнаабытын ити амтанын ылбытын кэннэ дьэ атылаһыахха үһү. Вот эти техническэй регламеҥҥа өссө биир пуун баар диэбитиҥ дии иримтиигэ. Итини биһи көрөөччүлэр битиэрмиэхтэтэ. Ити билигин ити эмиэ регионализация диэн киирэн турар. Ол аата буолана биһиги ханнык эрэ нэһилиэнньэлээх пуун да, оройуон да, республика үрдүнэн да эпизоотологическай ситуациябыт хайдаҕын быһаарыахтаахпыт. Бу сиргэ сибирскэй язва баар этэ дуу, лептоспироз тура сылдьыбыта дуу, эти бешенство баар дуу суохту диэн. Ону быйыл биир түбэлтэ таххаарытта ити Орто Халымаҕа, онно киниэхэ иримтийии ыарыы туран булгуччу ыарымты ииримтии турда даҕаны били карантин диэн биллэрэбит то есть били үлэни ыытар буоллахпыт дии ол онно ол бешенство турдаҕына ити идэһэҕэ туттааһыммыт көҥүллэммэт уонна ити бултааһын көрүҥнэрин хааччахтааһын эмиэ таххар сөп. Онно холобур ити күһүн саас оттон били кус ыйын кэлэр бириэмэтигэр ити ыарымтыы турар түгэнигэр оччоҕуна бу уу көтөрүгэр уу көтөрүгэр эмиэ бобуллар. Оччотугар холоро хайар улууска хайар хиригэр участокка да иримтиини булбуттар бөрөҕө холура. Ол участок барыта карантиҥҥа барар. Ити барыта карантиҥҥа барар, онно арааһынай билэ мероприятияларбытын барытын оҥоробут, вакцинация оҥоробут, игинниибит, уна быраабыла быһытынан иннэ киири куоска игин кииритиинэн таххааһынан онтон бобуллар, иин буоллаҕа дии, уонна выставкалар иин барбаттар, оннук манна ити күрэхтэһиилэр барбаттар, онно ол территорияҕа ити ол бултааһын көрүҥэ булт булт бобуллар. Бары, в том числе водоплавающая дичь диэн били маннык олох чиҥэтиллэн этиллибит. Оту техническэй регламены дьон-сэргэ хайдах өйдүүрүй? Хайда ылынан эрэри? Үлэлээбит икки сыла буолла. Икки сыла буолла, онтон икки өрүттээх буоллаҕа дии. Ким эрэ буоллаҕына били олох качествотын билэн туран ол овальный клеймолааҕы ылыан наһаа баҕарар. Оны тоҕо диэтэргэ билин эт сыаната үрдүк. Ол иһин буоллаҕына били төһөнөн кини били хачытын угар даҕаны да эмиэ хаачыстыбалаалыан баҕарар дьонор буоллаҕына онтон атыыла хатааччы буоллаҕына били төһөнөн көрдөрбөккө элбэх сыанаҕа батара хатааһын диэн буолар онно диэн буоланыттан бу киһи туһугар киһи олоҕо доруобуйата быһаарыллар түгэнэ буоллаҕа дии ол иһин уонна билигин биһи харахпытынан көрөн тураммыт били эппэт буоллахпыт бу эт үчүгэй холобур хаачыстыбалаах куттала суох иин ол иһин булгуччу лабораторнай чинчийиилэри барыахтаах. Ити лабораторнай чинчийиилэри таарыйдым диэн. Хас лаборатория баарый уонна төһө чааста оҥоһуллар ити туох? Биһиги 35 улуустаахпыт. Ол 35 улууспутугар барытыгар чинчийэр лабораториялардаахпыт. Олор биһиги холобур хонтуруолбут таһынан өссө Росаккредитация диэн тэрилтэни федеральнайга аккредитацияны баран олороллор. Ол аата бу кинилэр технически компетентнайдар уонна кимтэн даҕаны тутулуга суохтар диэн дакаастаан олороллор сөп. Ол ол түмүгэр буолан кинилэр оҥорбут били чинчийиилэрэ сөптөөх диэн. Ону холобур кыайан эмиэ хуттаһан иҥнээн ылбаккын атат бу кинилэр бэйэтэ международный реестрга киирэн олороллор бу лабораториялар ол иһин буолан били кинилэр кырдьык хөпкө оҥороллор эбит диэн били аттестация ыллахтара диэн аккредитацияларын киирэн ол иһин били хөпкө оҥороллор диэн оттон биһэрэнэбит. Онто ити Үгүс нэһилиэктэргэ билигин сибиинньэ бөҕөнү иитэллэр. Хаһаайыстыбалар бааллар, куурусса бөҕөнү иитэллэр. Итилэр хайдах буолаллар үтүгэҥҥэ? Онтон эмиэ убуонна пуун нөҥүө барыахтаах. Ол иһин буоллаҕына, убуонна пуун хас биирдии нэһилиэккэ баар буолуохтаах. Онно мин манна көрүүбүнэн буоллаҕына, аһара улаханы туппакка, били төһө төбө өлөрөллөрүнэн көрөн дьаһаныахха наада дии саныыбын сөп. Холобур, ол сүүс төбө өлөрүллүөх буоллаҕына тоҕойон оччолоох хири били хаччыны ороскуоттааҥҥын туттарыахтааххын дии. Онно ол иһин буоллаҕына биэһин төбө өлөрүллэр буоллаҕына ол ата ороскуота эмиэ кыра буолар буоллаҕа дии. Отон били дьиэ энигин диэбит курдук. Отол сыахха дьиэнэн оччотугар өлөрүллэр идэһэ көрүҥнэриттэн арахсар буолуохтаах буолуо дии. Олоро көтөргө туспа, сибинньэҕэ туспа, сүөһүгэ, сылгыга туспа. Ото оннугунан оннук хэп, онтон буоллаана холобур ити наһаа маннык элбэх өлөрүллүөх буоллаҕа дии. Ол кууруссабытыгар даҕаны, ити кроликтарга даҕаны, хибиннэҕэ даҕаны онтон уонна арахсар. Ити таба киэнэ уонна ынах сүөһү киэнэ, конечно, бile атын-атын буолар, потому что размердара атын-атын буоллаҕа дии. Ону холобур сүөһүнү ыйаан таһааран кэбистэххинэ били 4 метртан итэҕэһэ суох үрдүктээх буолуохтаах. Онтон оннукка холобур табаны ыйаан истэххинэ оттон киһи хайдах ону экспертизаны оҥоруоҕай оннук табыллаах буоллаҕа дии. Сөп, Саргылана Петровна бэрт туһалаах иһитиннэрииҥ иһин махталбын биллэрэбин. Оннуттан үлэҕэр эйиэхэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн доруобай буол. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги биэриибит иккис аҥарыгар Хатас сибиинньэ комплекс үлэтин хамнаһын туһунан кэпсэтиэхпит. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. 42 38 97 ыйытыыларгытын бэлэмнии олоруҥ. Көрсүөххэ диэри. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Билигин кэпсэтиигэ киириэҕинэ өссө төгүл СМС онньугун хатылыбын. Тымныыга тоҥмот, итиигэ хаппат саппыйаан баар үһү. Эппиэтин билэргит эрэ 5 33 кылгас нүмергэ жизнь диигит, тэйэҕит уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит оччотугар кыайыылаах биһиги эрэллээх партнербутуттан бэртээхэй саҥа дьыллаах бэлэҕи тутуоҕа. Онон ыксаан эппиэккитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Оттон бүгүн ыалдьыттыы кэллэ бэрт өрдөөҕүттэн сибиньэ иитиитинэн дьарыктанар уонна бастыҥ көрдөрүүлээх республиканы минньигэс эмис сибиньэ этинэн хааччыйар Хатастаах сибиньэ комплексын тэрилтэтэ, тэрилтэтин тутаах үлэһитэ, идэһэлиир сыах начальнига ветеринарнай наука кандидата Любовь Семеновна Дьячковская. Дьэ, Любовь Семеновна, бастатан туран дьэ бэрт кылгастык бу үлэлии хамсыы сылдьар тэрилтэҥ туһунан сырдат эрэ. Онтон билэргэ курдук биһиги 1986 сылтан үлэлиибит, аһыллыбыта синокомплекс. Генеральный директорбыт Дмитриев Роман Гаврильевич диэн. В основном биһиэхэ синокомплекска түөрт улахан сыах үлэлии турар. Онтон воспроизводственный сыах диэн маамалар, папалар тура иһиддэрэ, репродукторный сыах диэн маамалар уонна оҕолор тура иһиддэрэ, откормочный сыах диэн биир эмиэ улахан сыах эккэ уотууга аналлаах сыах уонна убойный сыах диэн бар. Ити эн идэһэлиир сыахха үлэлиигин. Убойный сыах. Бу идэһэҕэ хөп түбэһэр сибинньэ хас сааһыттан ситэрий итиннэ? Биһиэхэ буоллаҕына синокомплекспытыгар түөрт боруода сибинньэ. Основной үс боруода бар. Крупная белая диэн ити сыаҕа сыа эт аналлыбы сибиинньэ, дюрок диэн бар уонна ландрас диэн иитэллэр. Итилэр мясной типтаахтар туохтара. Аха. Онтон бу сибиинньэ хас сааһыгар идэлэниэхтээҕий? Аха, биһиги откормочный сыахтан уже хэтте ыйыттан ыла хаҕалыыбыт. 100 киилэлээхтэри. Уже уже хитиэхтэх хэттэҕэ сыйыгар, оны 100 киилэлээх буолуохтаах. Тыннаах ыйааһынын ыйыыбыт, ону бу сыахпытыгар биир күҥҥэ отуттан төрдүҥҥэ тиийэ хибинэн өлөрөбүт. Биир күҥҥэ? Биир күҥҥэ. Күн аайы оннук өлөрөбүт? Күн аайы өлөрүөхтээхпит, аха, өлөрөбүт, аха. Ити былааҥҥытыгар бар буолла? Былааммыта бар, аха. Туох оборота синокомплекс диэн 12 тыһыынча сылга диэн. Ол ата 12 тыһыынча 6 тыһыынча, 5-6 тыһыынча курдугу биһиги сылга өлөрөбүт. Откормочно хибинньэни 3 тыһыынча курдук поросенога тылыыллар. Итого 9000 буолла уонна хаалбыт иннэ маамалар, оҕолор онно хаалан иһэллэр, онто төрөөн иһэллэр, оннук оборота сылга биһи 12 тыһыынчаны 12 тыһыынчалаах диэн синокомплекс. 5-6 Хаста тыһыынча төрүүр ол хүнньэ? Сылга желательно үстэ төрүөн сөп. Үстэ төрүөн Аха, үстэ төрүөр, иккитэ үстэ төрүүр. Уончалыы оҕо. Аха, уонтан таххалыы оҕолоох буолуон сөп. Аха. Үрбэ даже оҕолоох буолуон сөп. Үс ый, үс күн, үс күн, үс нэдиэлэ буламман төрүү турар. Аха, оны биир корпуска төрдөн мама киирэр, уонна примерно уончалы оҕолоохло 400 буолуохтаах буллаа дии. Выставкаларга эн төһө кыттаҕытый? Аха, бу даан бу күһүн особенно барабыт выставкаларга кыттабыт. Бу бүгүн Горнайга Бэрдьигэстээххэ буола турар выставка. Улахан ааҥҥа бара турар выставка как раз барбыттара. Уонна Намцы буолар, Намҥа буолар өрөбүлгэ онно кытталлар уонна Нижний Бэстээххэ. Эһэ сых туоххут элбэх баайы туох оҥорор полуфабрикаттары? Биһи убойны сыахтан ити сибиинньэни беспрерывная туох диэн буолар биһиэнэ. Тохтоло суох. Тохтоло суох процесс буолар. Тыннаах айаһынан ыллыбыт, өлөрдүбүт, оннукпутун же убойна сыах хастаатыбыт уонна дальше туспа цех полуфабрикатов диэн арыйдыбыт. Оннукпут арый кыра соҕус гынан баран биһиги билигин 15-16 тоннаны ыйга оҕоробут. Биһиги көрөөччүлэргэ манна көрдөрүөххэ эрэ. Манна оҥоһуктаргытын аҕаллыгыт дии. Сүүрбэ наименование продукция оҕорор буоллубут. Оо, буолна эбит дии. Эрэ. Маннык курдук бу шашлык оҕоробут, фарш эрийэбит. Бу туохтара алаадьы Бу поджарка диэн. Бу манныктыы, аха, биһиэнэ была бу вакуумной упаковки, бу вакуумный диэн специально өр хранить болун диэн. Бу маны ылаҥҥыт иһиги халгынын таһааран кэбиһэр. Оччоҕуна морозилка уктаххытына маннык ыҥыр көр сытар. Ылаҥаарын даже сытыан сөп. Аха. Уонна аҕырбат. Например, салгына хуох үчүгэйдик хранить буолара. Маны ыллыгыт наадалаах тохото бу количество специально кыра гынабыт, чтоб түргэнник ылан хаһаайкалла, түргэнник жаркойдаата, буһарда, сиэтэ диэн аха. Бу? Бу лопаточная часть, эми без костей оҕоробут, барта ньыгыл эт буолар манна уҥуоҕа хуох. Аха бу манна хадер көрөр продукция барта уҥуоҕа хуохтар. Бу Аха, бу олана карбонат диэн. Бу карбонат сис этиттэн оҕоһуллар. Бу мясо по-французски иҥин оҕорукка хэп. Тибилин оҕороллор отбивайдаан бараннар аха. Шейка оҕоробут. Аха, шейка ди моонньо. Аха, моонньо. Карбонаты уонна биһи икки разновидность оҕоробут. Вакуумная упаковка оҕорокпутун сөп. Уонна маннык стрейч пленканан суулаан клипсатордан оҕоробут өссө. Клипсалаан. Хада хиллери? Бу эмиэ тоҥ, ону, конечно, буһаран сиибит, ону туох этэй, аха, сүөрэн баран, ириэрэн бараммыт уже бысталаан, бу карбонаты эмиэ маннык быһан отбивайдаан сиэх хөп. Аха, тушение диэн бу хаһайкаларга специально уже кырбаан бэлэмниибит, маны бэйэҕит фаштааххытын да сөп, жаркойга да хайыаххытын, миин да оҕоруоххутун сөп, бу маннык. Количество жира ограничено диэн окорок оҕоробут эмиэ на костях оҕоробут, окорога эмиэ суулуубут. Көрдөрүөххэ, көрөөччүлэргэ сүө баайы. Уонна ребрышко оҕоробут. Ойоҕосторо. По идее, туох этэй, ити сибинье иһин үөлүн билигин дьэ хаҥа сиэн эрэллэр дьоннор. Бүөрүн, сүрэҕин, быарын, онно почти уонтан тахса наименованиялаах. Калтык, селезенка, ити таала, ис иһэ, хаана, итини барытын биһи эмиэ по заказу эмиэ оҥоробут. Очо эбинньэтэн туга да хаалбат эбиппэт. Хаһыытар хаалар. Кутуруга, аха, биһи расценкабытыгар онно даже туох диэн киирэр. Хвостик, ушки, голова, печень. Ити барыта Ити чисто барыта тыга бар, барыта сыаналаах. Ити төбөтүнэ сальтисон деген оҥороллорун билэбин. Уонна цех посолочный сыахтаахпыт, кыракый ол цех полуфабрикатовпытыгар онно специально сыа туһуубут. Сыа туһуубут, созреваниетын ыытабыт, паштет оҕоробут уонна Бу эриллибит да? Аха, этэриллибит. Оттон барыта туһаҕа бардын диэн биһи маннык гына аккуратно били упаковкалыыр буоллахпыт дии. Оннукпут остатогын уже барытын атын таара ууран бараммыт уже специялаан разновидность оҕороммут атыылыыбыт. Маны уже хлебка лаҥы сыбаан сиэххитин сөп. Аха, маны арыйдыбыт эмиэ. Аха, барыйдыбыт. Оны маны уже ылан быһан сиэххитин сөп. Уже бысталаан маннык эмиэ тух оҕоробут. Аха. Маны хантан булуохха үһү? Хантан ылыахтарын сөбүй? Биһиэхэ буллаҕына куорат иһигэр бэйэбит же сыанабытынан бары ханыыллар. Бу крестьянскай рынокка тыылыыр буоллахтарына онно втридорого тыылыыллара буолуо диэн. Ону, например, бу Хатаска маҕаһыын баар. Ол Хатастан ити биһиэхэ свинокомплекска киириигэ кыракый маҕаһыын баар, онно барыта ол продукция баар. Оннук же продукция крестьянскай рынокка кисэтээскэ баар. Оннук же продукция крытый рынокка бар бастакы этажка. Онно биһи логотиппит иин барда бар, онно көрүөххүт сөп. Ага, улуустарга Намский улуус бар. Торговый домга, онно буллана туох Нижний Бестээххэ барбыт. Онно биир куоракка 202-га. Биһи хайдах отпускайдыыбыт, ол же сценаҕа барыта тураллар. Даже районнарга, улуустарга эмиэ оннук же. Улуустарга чоҕуна эмиэ тарҕатар буолар. Аха, если биһи эппит икки мөһөөх аҕыс сыаналаах буоллаҕына, онто распиловка икки мөһөөх 95, то онно онну же оннук же атылыыллар. Эппэткэ. Эппэттэр. Биһи маҕаһыннарбыт ол иһин. Күндү көрөөччүлэр, онон дьэ кытаатаҥҥыт ити ыйыллыбыт маҕаһыыннарга бараҥҥыт бу Хата сибиник комплексын бэртээхэй продукциятын ылаҥҥыт амсайыҥ, сиэҥ, үөрүҥ-көтүҥ диэххэ. Дьэ онно күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиэхэ Любовь Семеновна дьэ сыа тууһаан көрдөрүм. Дьэ, дьэ кэпсээ эрэ, опсанан сыа хайдах тууһанарый? Бу икки, Сыа хас көрүҥэ баарый? Икки разновидность, биһиэхэ убойный сыаха икки разновидность, оттон көҥ туох дииллэр Икки убой, аха, икки көрүҥ убой бар. Биирдэстэрэ в шкуре диэн тириилээх, биирдэстэрэ тириитэ суох диэн тириитин эмиэ хулабыт. Ити породалары ааттаталаабытым дии. Ол породалары ааттаталаабыттар онно дюрок диэн бар. Ол дюрок кирпичного цвета. Бу маннык дьүһүннээх буолар. Ону, например, биһиги астыырбытыгар туурга били маннык товарного вида суох буолбатын диэн тириитин устабыт. Эбэтэр хара маннык пятнышкалардаах ньим буолар. Ону түүтүн сиэттэххинэ, ол түүтүн быыһа маннык көҕөрөн көстө сылдьар синяк курдук. Ол иһин товарного вида суох буолбатын диэн биһи оннук иҥ сибинилэр устан киһээччибит. Тириил хүлэн кириэҕэ. Үс разновидность посола көрдөрүөҕүм. Сибиинньэ вообще туох 4 сантиметртан откормочный туох сибиинньэ ити хэттээх сыйдаахпыт. Крупная белая буллаҕына 4 сантиметртан халыҥ буолуохтаах. То чараастан сибиинньэ ыһыата баар буолар. Например, мяснойдар диэнэ чараас буолар. Ото билин маҕаһыыннарга бу маннык халыҥнар бааллар дии. А, тоннук эмиэ буолуон сөп буолар. Хребтовой шпик буолар. Ол хребтовой шпик диэн тугуй? Хребтовой диэн бу саннын көхсүтүн сыата. Аха. Аны буоллаҕына маны сыа туһурбутугар буоллаҕына бу мин остуолбар доска хатар диэ. Бу доска курдук желательно маннык доска курдук туохтар баар буолаллар дии иһиттэр. Мас иһиттэр. Ол оннукка дьүссү үчүгэй чааһынайдарга туһурга. Тоҕо дии бу мас ууну впитывайдыр. Уонна бу тириилээх буоллаҕына желательно шкуркой вниз туһуохтаахпыт. Аллара уурабыт. Аллара ууруохтаахпыт. Манныкынан туһуохтаахпыт. Ол иһиппэр аммасаан тус кутабын да? Ох, бу манныкпытын даже кутуохпутун сөп. Кыратык сыпайдыыбыт туспутун. Бу маннык иһиппитигэр. Даже бу маннык маска туһааччылар бааллар. Быстыбыт, сыабытын. Онно сыаны ким төһө халыҥ гына туһуурутта. Бэйэтэ билэр. Аха, бэйэтэ билэр. Тоҕо дьэ сыа туох диэн төһөнү бэйэтэ ким даҕаны обычно аһыы баҕайы сыа диэн этиэ уохтаах. Тоҕо диэ бу аһары туустаах, конечно, мен билим аны быһан баран туһамы полосиэтэхпинэ туустаах бай буолар буолар. Аха, онтон ону аһары туустааҕын обязательно кыһыйыахтааххыт сиэххит иннинэ. Кыһыйыаххыт эбэтэ сайхаан ылын. Сылаас уонна. Аха, уонна кыратык салфеточканан туохтаан баран уже кырбыахтааххын. Очо бачча килоға бачча грамм туз надо диэн Ну, 225 грамм примерно курдук кутуохтаахпыт биһиги иһин бир на килограмм. Бу туох этэй ой на килограмм буотах оттон көрөн аха аха туохпа. Бу туһаатыбыт примерно сухой посол көрдөрө турабыт. Хаһайка бэйэтэ билэринэн быһаттыыр. Бу маннык гынабыт сухой посол диэн бу маннык гына гынабыт дьэ биһиги ол иһиппитигэр ыбылы баттатабыт. Обязательно баттатабыт. Аны буоллаҕына если атын иһиккэ хайыр буоллаххытына обязательно бу ыбылы баттаан иһин бир сүмэһинэ тахсан, рассола тахсан хайыр. Уута тахсан. Уута тахсар. Аха, сибиэһэй буллаҕа дии, уу тахсар. Ону биһиги ким эппитин курдук 4 градус туһуохтаахпыт. 4 градус обязательно булуохтаах. Любовь Семеновна биһи билигин эмиэ кылгас рекламаҕа тохтуур. Ити реклама хаккуона бу кэнниттэн сыабытын салгыы туһуохпут. Биһинин бииргэ болун. Поросята от Хатасского свинокомплекса. 395 рублей за килограмм. Вакцинированные. Выдаются ветеринарные справки. Также объявляем о скидке 15% на все мясные полуфабрикаты. Рады вас видеть в наших магазинах. Телефон 40 90 19. Дьэ, билигин реклама барыахпыт иннинэ биһиги бу кураанах туһааны хаҕлаан сүппүт. Дьэрэ, аны Бу манна көрөргө курдук үс разновидность туус бар аҕаллым. Бу биһи привезной крупного помола диэн фракциянан арахсар бөдөн туусаһа биһи манныгынан туттабыт. Тоҕо дьи биһи маннык кыракына туһаабат була биһиэн хаам улахаммы баччыгы таһар түс улахан туһуохпутун сөп. Уонна туһур буоллахына ванналарга улахан, иһиттэргэ улахан обязательно аллараата хаҕас буолуохтаах. Тоҕо дьи ол суога иҥин тахсан ол уута сүүрүөхтэх эти микроорганизм мунньустубатын диэн. Өр ыһыаны туһата уурдахна ол уута хайан хаалыан сөп, хайан хаалыан сөп, ол иһин обязательно решетчатай буолуохтаах. Либо хата хотя бы мандык мас. Оны хотор-хотор өр хытыырыккытын улаханнык туһатаххытына ылан маннык эргитэн биэрэ сылдьыаххытын наада. Икки-үс күн буола буолаҕыт. Төһөр тулуһанары? Аха, бу маннык кыра кусуогу баттатан, примерно бу баччыкыйдары баттатан уже түөрт күнтэ хагалаан те биир неделя стабильно хытырыхха надо обязательно. Улахан буола, конечно, уже неделяттан ордук хытырабыт. Ата маны тумалыыбыт иин да? Аха, бу буолаана онтон иккис туу көрдөрүм, бу буолаана обычно били каменная соль де маҕаһыҥҥа тыланар де. Боростой то есть. Ага. Уонна бу поваренная соль. Бу поваренная соль диэн бу маннык аһары порошковай буоллаҕына, били наһаа ууланар. Аха. Бу сыабытын туһаатыбыт дии. Бу манна булана бу разновидности чеснока бар. Эмиэ помолунан барыта порошковай, бу дробленай, улахан хлопьями. Уонна бу маннык биһиги булана бу дробленайы ыламмыт илити уурабыт. Бу манна маннык кусочки ити перцы сылдьаллар. Бу маннык ынаммыт перец дэлби сыбыахпытын сөп, перецтиэхпитин сөп уже. Бу манныгы хантан баар булуохха сөптө? О, маннык атыыланар туохтарга, оптовай маҕаһыыннарга эҥин аһа. Уонна чааһынайдар любой специяны ылаҥҥыт по вкусу эмиэ кутан биэриэххитин сөп, уонна ыбылы баттатан кэбиһэҕит чисто барытын аһа. Онтон мискэбитин ылыахха, билигин буоллаҕына туох туох көрдөрүөм. Бу свежий чеснок бу суох дии. Онто свежий чеснокта хоҕоруохутун баҕара былахна ол долька чеснока алаҕыт, маннык гына гына дьөлөбүт. Дэлби. Домашнего приготовления мен ийэ көрдөрөбүн чисто барытын. Дьөлөҕөс. Маны дьөлөбүт. Аха, ону хим бир быһахпыт туустах, туохтах, ону хим бир тууска тууһа да киирэр, уонна ол чесноктарбытын свежайынан оҕоруохутун баҕара былаххытына бу хайаҕастарга химэн киирэр. Аҥардаан баран. Аха, аҥарды аҥардыгыт. Ортотунан аҥарды-аҥарды хибэн киһибит. Уонна онну уже эми обязательно түөт өттүн бу хас бартын өттүн бартын тууһунан илиигитинэн тутан хабан туохтуохтааххыт. Аха. Очо билигин дьиэҕэ туһанар бу хайа баҕар туус бассар буолар. Хайа баҕар туус баста. Онто желательно бу маннык каменная соль диэн ылын. Каменная соль диэн бөдөн. Уонна бу хайаҕастарбытыгар иин кынабыт. Аха. Аха. Сухой чеснокта тылаһын, кутун Сухой чеснок илиппэккэҕит даҕаны кутуоххутун сөп. Тоҕо диэн рассолугар сытан эрэн туохтуоҕа, илийиэҕэ. Аха, бу маннык куттум чесногуна для цвета маннык кыратык приправа. Аха. Онтон если мин острайы баҕарар буллахпына, ылан шпик венгерский оҥоруохпун сөп. Только обычно шпик венгерский туох буолар? Копченый буолар. Аха, бу маннык гынан били копченый баар буолар быттатыыга. Аха, ол оннук буолар. Только маннык гынан баран эмиэ үчүгэй баар Бу кыһыл перец да? Бу кыһыл перец, маны эмиэ туох баар өттүн бартын кыһыл переһинэн бартын ман сотобут. Диибит. Опсана сыа астааһына хас көрүҥэ баарый? Ну, сыа астааһына элбэх буоллаҕа дии. Аахтаххына элбэх шпик. Онтон аһаа, бу шпик диэн дэнэр. Бу маннык гына гынабыт дии биһиги маннык иһиппитигэр бу мин хаһаайкаларга ол барыларыгар маннык мас иһиттэрэ хуоҕа буолу, ол иһин маннык эмалированный туохха дьэ ыбылы чисто барытын туустуу туустуубут хайыы-хайыыбыт тугу баҕар специяны барытын кутуоххутун сөп. Ким тугу сөбүлүүрүнэн. Ким тугу сөбүлүүрүнэн. Моркуоп, хаппыт моркуоп иһин баар буолар бытта. Лавровый лиис иһин. Ох, лавровый лиис обычно нежелательный. Ээ, да? Тоҕо Ото хайда эрэ сыаны кытта мин бассыбат диибин. Ото ол личное мнением, оттон дьоннор балыкка үчүгэй лавровый лист, оттон сыаха наһаа нукуотах. Ээ, туох этэй, лук? Лук эмиэ наһаа нук үчүгэй. Ох. Оччоҕуна сыа доҕоро чеснок диэххэ. Чеснок. Сыа доҕоро чеснок уонна бу специя обязательно. Так, бу маннык ынныбыт уонна бу ыбылы миискэбитигэр обязательно бээтин бээтигэр ыбылы иһимиэхтээхпит. Аха, бу эмалированный миискэ буолан манна билин биир-икки күн турда обязательно ууланар. Оннугатын сүөкээн иһиэххитин наада. Бу маны эмиэ баттатабын да. Аха. Манна үрдүгэр эмиэ сыа уурабын. Сыаларбын ууран иһэбин таҥнары. Уонна дьэ ыбылы баттатабыт. Уонна бу маннык же окружностаах диаметрдаах. Уонна үөһэ өттүгэр эмиэ хим бир присыпкалаан хим балачча халыҥ э туста кутан кэбиһин. Тоҕо диэ туох. Тыа бэйэтэ плотнай баай буолан төһө баҕарарын ылар эрэ. Это бэйэтигэ сөптөөҕүн эрэ ылар. Аһары туһаммыт диэн уох буолуохтаах. Аха. Бу таһыгар, конечно, маннык ылан баран сиэтэххинэ туус бөҕөтө буолла. Аты биле егированна эгин диэн эбиликтээх туустар Аха, туох даҕаны без разницы. Главное. Уонна, аха, бу Иһит буллаххытына обязательно фанера ду туох туманнык ровно под размер буолбакка ары на арыы кыракый мас тугунан баттатан кэбиһэбит. Туону баночкалаах ууну уонна хөрүүн аан аттыгар иҥин олордон кэбиһиэххэ. Хас күн туруорабыт этин Бу манныкпытын кыра кусочектарынан хөптөх гына. Уже төрт күн буолан баран переворачивайдаан кэбиһиэххэ уонна 5-6 күн туруордаххытына уже механабар Ситэр. Аха, ситэр. Аха, бу маннык кусок баҕас точно ситэр. Оны ырастаан Онтон бу маннык уже кусоктар неделя туруорун стабильно. Маннык били дьөлө-дьөлө чеснок кутабыт те. Аха, ол оннукка баҕас уже уже иһигэр бу шприцевание диэн курдук буолар. Например, улхон баҕай туохтар оннук гыныахтарын. Вот эти хорок сы ыллахха кыбыскытаанах болар ди киһи кыан хиэбэ. Отто ол буоллаҕына эмиэ от возраста эмиэ зависит. Сибиинньэ возраһыттан, например, иһи билбэкки буоллаҕа дии, эдэр сибиинньэ, хорохтон да билбэттэр, били эдэр сибиинньэ дуу туох дуу. Эдэр сибиинньэ диэнэ бу маннык розоватай дьүһүннээх маҕан буолуохтаах. Аха, онтон тууһаннаҕына дьөссө маҥхайар. Отто хайдах маннык бу көрөҕө хайдах маҕанын, бу розоватай маҕан, онтон бу туох. Оччотугар кырдьык сибиинньэ туһуоххутун сыатын туһуоххутун баҕарар буоллаххытына хатас хибинньэтин сыатын ылаҥҥыт тууһаан, бу манна аҕыс ыйдаах хибинньэлэр диэтибит. Сэттэ аҕыс ыйдаахтар. Сэттэ аҕыс ыйдаах хибинньэлэр. Онтон бу тириитэ хуоҕу билин туһан көрүөхпүт аха. Билин буоллаана үс вид разновидность туһааһына бар. Ото основном үс вид диэн этэллэр. Сухой посол диэн. Кураанах, иччэҕэй посол, мокрый посол. Уонна буоллаана биирэ буоллаана туох буккаас диэн. Бу маны буоллаҕына Туох этэй тириитэ суох иҥин диэн иһи куттаныы суохтаах. Тириитэ суох эмиэ үчүгэйдик туһанар. Эмиэ туох даҕаны хаалсыбат именно ол тириилээхтэн диэн буотах. Бля обычно этэллэр дии. Оо дьэ тириилээх быдан ордук диэннэр. Аха. Маннык гынан симэн иһиэххэйин миэхэ лучше биир мискэ көрдөрүөм барытын. Эмиэ туһаатыбыт. Аны горячий посол диэн оҕоробут. Эмиэ маннык уже туһуубут горячий посолбутугар. Эмиэ тугу барытын кутабыт. Эми ыбылы симтибит. Уонна дьэ чэй оргута уурабыт. Бу биһиэхэ билигин чайникпыт оргуйан кэллэ. Ону маннык бу хибине сыата эттээх диэн көстөр ди бу. Бу маннык эттээх. Ону хи куттаны хуохтаха тете дүсү минние. Эти эмиэ специально туспа туһуллар. Эти эмиэ да? Да, туһуохха сөп аха. Дьиэҕэ да туһуохха сөп. Эт только быдан өр барар туһаныан наада. Оны эмиэ определенный температураны тутуһуохха наада, чтоб сытытан күспэккин эти. Ото хороктор били маннык таҥаска эриэн баран уураллар дии. А то онну деревняҕа мен гынал. Ол таҥас специально, чтоб бе уута хаара уутун хаарын оботтороллар, рассолу. Например, туһугун оны чэйэр эт, ол эти уута быһикке боллаҕа дьэ, чтоб уута обордун диэн ол. Ыланна таҥаска уулаан баран ууран түһэллэр. Но баттаты иһин биир наада. Аха, баттаты иһин биир наада уонна бу туох этэй определенный үчүгэйдик туһаммыт то хрус иһиллиэхтээх. Бу маны баттаатахын сымнаҕас паай, онтон туһаммыт буоллаҕын уже хайдары даже уже иһиллиэхтээх. Мин, например, үчүгэйдик туһаммыты бу билигин сиикэй эрдэҕинэ хи маннык ытыран ыла хатаан быспаппыт аха иилисте хайда маннык олох прямо. Онто үчүгэйдик туһаммыт маны тутан олороммун мин туура тардан ыламмын сиэхпин сөп ол оннук буолар үчүгэйдик туһаммыт диэн. Та бим бу маны чэ ладно бу венгерский курдук чисто бардын кынан күйэххэ. Бу уже мин туохтаан эрэбин горячего посола диye. Горячего посола. Ага. Маны боллагана чесноктуубут. Бу чеснок иҥин бартын төһөнү баҕар кутуоххутун сөп. Кэнники иһин бир туохтаан күйэҕин. Бу рассолланан хаалар билин горячего посола. Чайник оргуттубут. Чайникпыт аш буруолу сыдьыахтаах. Боргуттубут даҕаны где-то минут биир икки мүнүүтэ курдук оҕорорбутугар барар буллаҕа дии. Мискеттен. Хойон хаалы хуохта иппитии буолуохтаах. О, мискеҕэ стеклянка мен урукка хөп буола да? Тугу? Бу маннык горячий посол. О, стеклянка хайа барыы дии. Эй. Обязательно хикке буолуохтаах. Эбэтэр ити мас туохха буолуохтаах, мас кадушкаҕа. Аха, онно ити билин үчүбайаллар атылылар э, баанньыкка диэн. Аха, уже кутаҕа сэрэнэҥ кутун эрэ. Ити хайаҕастаах өттүгэ. Аха, дэлби ити уунан кутан күһэбит. Буһан хаалбат, буһан хаалбат да. О, бу маннык буспат. Уонна дьэ бу рассолугар. Сэрэнэн даже ложечканан ылан амсайан көрүөххүтүн сөп, если аҕыйах туус куппуппут диэтэххитин өссө эбэн биэриэххитин сөп. Уонна эмиэ баттатан кэбиһэбит. Бу маннык кыракый иһиккэ хайыр буолахан литровай банканы уу толору кутан баран ылан баттатан кэбиһэх. Тарелочка уохха сөп, онно банкалаах ууну ылан баттатан кэбиһэх. Уонна определенно хөрүүн сиргэ эми ууран кэбиһэбит. Да, Любовь Семеновна, дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥин биһи көрөөччүлэрбитигэр, дьэ хаһаайкаларыгар бу сыаны туустуур үс көрүҥүн, үс ньыманы кэпсээбиккэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Оннуттан бу Хатас свинья комплексын продукциятын өссө даҕаны хаҥатан, дьоҥҥо, нэһилиэнньэҕэ амтаннаах минньигэс свиньятинэн хааччыйыҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, оттон билигин биэриим түмүгүн биэриим түмүгүн таһаарыы минньинэ СМС түмүгүн таһаарабын. Ол курдук таабырыным маннык диэн этэ. Тымныыга тоҥмот, итиигэ хаппат саппыйаан баар үһү. Сөптөөх эппиэти ыытта, эппиэппит буоллаҕына сүөһү мунна диэн. Онон сөптөөх эппиэти буллаҕына Чурапчыттан Евдокия Петровна Катакова ыытта. МТС абонена 96 17 нүмеринэн бүтэр. Биһи Евдокия Петровнаны ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онно биһиги эрэллээх партнербутуттан Бичик кинигэ кыһатыттан бу көрөр саҥа дьыллааҕы бэртээхэй бэлэҕи эйиэхэ буор босхо бэлэх уунабыт. Билин биэри кэнниттэн эйиэхэ эрийэн тиийиэхпит, хаһан хантан кэлэн этиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, бүгүн кэпсэтииттэн туох эмэ туһалааҕы үтүөнү эрэ иҥэриммиккит буолуо диэн эрэнэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.